אפאר טעג שפעטער אין חדר, די קינדער זיצן אין כיתה און הערן אויס ווי דער רבי לערנט פאר. קינדער, יעצט קען מען שוין גיין צו די הפסקה. א גוטן טאג. אה, נחמן, ברוך לייב, הערשל, קום שפילן מיט מיין קוגעלעך. נאר אונז דריי און שוין. שמילי, וואס שפילן ענק? מאנאפאלי? כ'קען אויך? יא מאיר, אויך איציק שפילט מיט אונז. לאמיר אנהייבן. כ'קען אויך שפילן? ניין, אונז האבן שוין צו סאך קינדער. שמילי, פארוואס? מיט קלמן וועט נאר זיין פיר, ס'נישט צופיל. כ'ווייס. ניין שמילי, לאז אים נישט, ווייל נאכדעם וועט לייבל אונז שטערן פון שפילן. ניין קלמן, אונז האבן שוין צופיל קינדער. ניין איציק, ס'נישט שיין. וואס זאל מען טון? כ'וויל זיך נישט אנהייבן מיט לייבל. איך פארשטיי נישט. קלמן איז אומשולדיג, און איך מוז זיך אננעמען פאר אים. איך קען נישט. איך קען נישט. קלמן, שפיל מיט מיר! הא הא, קוק אן די צוויי מעגענעטס, קלמן און אברומי, א נייע פאר, א קלעבעדיגע פאר. היט זיך אברומי, ס'קען זיך נאך אנקלעבן אין זיין סוד פארוואס זיי האבן זיך אהערגעצויגן. איך זאג דיר הונדערט מאל אז ס'דא עפעס א באהאלטענע סיבה. פארוואס מיינסטו ער ברענגט זיינע ריסעס אין אזעלכע טונקעלע זעקלעך און ער עסט עס אזוי באהאלטן, הא? און פארוואס מיינסטו אז ער שטעלט זיך אן ווי ער לערנט אזוי פלייסיג און פרעגט אזעלכע באמבעדיגע שאלות אז די רבי זאל זאגן פסססס? הא? ער חנפ'עט זיך צו די רבי! ער באהאלט א סוד! א גרויסע סוד! נו, ווען וועסטו שוין אויסזאגן דעם מאדנע סוד? ווען? לייבל, כ'האב דיך שוין הונדרעט מאל געזאגט, זיי זענען געקומען דא וואוינען מיט זייערע זיידע און באבע וואס האבן זיך לעצטנס פארעלטערט און זיי דארפן הילף. וואס איז אזוי מאדנע? וואס קויפסטו אפ זיינע לאקשן? קענסט גיין בעטן פונעם קעכער אביסל קאקאו און דאס ארויפלייגן אויף זיין לאקשן תורות. כ'ווייס וואס איך רעד, און נאר קינדער מיט ווייניג שכל אזוי ווי דו פארשטייען נישט וואס איך מיין. לאקשן תורות! לאקשן תורות! אוי לאקשן תורות! לאקשן תורות! לאקשן תורות! יא, לופט ארויס דיין שמאלע קאפ, און נאך הפסקה זאלסטו טרעפן בעסערע קשיות צו אריינפרעגן בשעת'ן לערנען. איציק, ששש, באמת איז נישט שיין אזוי לאכן. איך ווייס. מאיר, אבער וואס זאל איך טון? נישט מ'זאל מיך אויסלאכן. אבער קוק, למשל אברומי, וויאזוי דערוואגט ער זיך אזוי אפן זיך אנצונעמען? איך ווייס נישט ווי אזוי ער נעמט זיין שטארקייט. באמת, ווען נאך קינדער וואלטן גענומען די כוחות נישט צוצוהעלפן צו פארשעמען א אומשולדיגן יונגל, וואלט לייבל נישט געהאט אזא כח. איך ווייס, אבער איך האב נישט קיין עצה. נו, לאמיר אנהייבן שפילן. קלמן, וואס ווילסטו שפילן? וואס קען מען שוין שפילן מיט צוויי יונגלעך? קלמן אברומי, א קלעבעדיגע פאר! קלמן אברומי, א קלעבעדיגע פאר! אברומי, קענסט אויך גיין שפילן מיט זיי. דארפסט זיך נישט לאזן געטשעפעט ווערן וועגן מיר. איך בין שוין ממילא פארפאלן. קלמן, איך זאג דיך, דו ביסט נישט פארפאלן. דו זעסט אליין אז זיי האבן נישט קיין שום סיבה דיך צו טשעפענען. דו ווייסט וואס דו דארפסט טון? דו דארפסט פשוט ווייטער געבן א גוטע רושם, נישט ווערן צוקלאפט, נעבעכדיג, צוריקגעצויגן, נאר ווייטער זיין געשמאק און מיטהאלטן מיט די כיתה און ווייטער פרעגן דיינע גוטע קשיות, ביז צוביסלעך וועט מען אנערקענען אין דיר און דיר אננעמען. יוי די פייער! אלע קינדער שיין אין א סדר אראפגיין די טרעפ זיך שטעלן לויטן סדר ביי די צאל. אלע קינדער אראפגיין די טרעפ שיין אין א סדר זיך שטעלן לויטן סדר ביי די צאל. קינדער שטעלן לויטן סדר ביי די צאל. ס'ברענט? דו שמעקסט עפעס? איך פיל בכלל נישט קיין גערוך פון פייער. דו זעסט רויעך? וואס איז די מעשה דא? וואס האט דא פאסירט? חיים, דו שמעקסט פייער? דו פילסט עס שמעקט? אפרים, גיי אריין אינעווייניג, טשעק די פייער. יוי, כ'שמעק פייער! ווער רעדט זיך איין? ס'איז בכלל נישט קיין פייער! א יונגל האט זיך עס קען נישט זיין! א יונגל האט עס אנגעצינדן? א יונגל האט געשלעפט די פייער אלארם? א יונגל האט געשלעפט? ס'קען נישט זיין! פייער אלארם? יא, ווער? אה, ס'קען נישט זיין! אזוי? דאס איז זייער א ערנסטע זאך. וועלכע יונגל איז דאס? איך וואלט געוואלט רעדן צו אים. כ'ווייס ווער. וועלכע יונגל איז דאס? קלמן איצקאוויטש. קלמן טוט נישט אזעלכע זאכן. וויאזוי ווייסטו? ווער האט דיך געזאגט? דאס איז זייער ערנסט. איך? איך האב עס געטון? ער מאכט זיך תמ'עוואטע. ס'איז נישט אמת. ס'קען נישט זיין דאס. איך גלייב עס. איך גלייב עס נישט. מ'האט עס געכאפט באצייטנס, אלעס איז alright. ס'איז געווען אביסל רויעך פון א האנטוך, ס'האט זיך אנגעכאפט אין א פלאם, און די אלארם האט זיך אנגעצינדן. אה, נאר א האנטוך? ס'איז פארלאשן? זעסט? כ'האב דיך געזאגט כ'האב עס נישט געטון. אה, הייסט ס'איז נישט געווען א יונגל וואס האט זיך געשפילט מיט די פייער אלארם. הממ, ס'איז מיר בכלל נישט געקומען אומזיסט. ס'ברענט דאך א גרויסע פייער. א פייער פון מחלוקת! דאס דארף מען אויסלעשן. ס'ברענט דאך א גרויסע פייער! עס דינערט! עס בליצט אויף א מחלוקת! א געפערליכע מחלוקה! אנטלויפט! פייער! געוואלד! עס פלאקערט! עס שפריצט פונקען פון קנאה! פונקען פון שנאה! שפריצעדיגע ווערטער! די פייער צינגען! זיי שלינגען! פייערלעשער! ברענגטס געשווינד ארויס די געצייג! די קינדער זענען אין א סכנה פון פייער מחלוקת! מיט וועלכן געווער וועלן מיר דאס איינשטילן? קוקטס אויף מיין מעכטיגע געווער! עטס ווייסטס ווי אזוי דאס הייסט? מיין געווער, אויסצולעשן א פייער, רופט זיך פארגינען. עס איז שווער צו נוצן, די יצר הרע לאזט נישט אזוי גרינג פארגינען פאר א צווייטן, אבער עס לוינט זיך, עס האלט אפ מחלוקת. מיין געצייג הייסט שטארקייט! נעמען די פעסטקייט זיך נישט לאזן פארפירן פון א חבר צו מאכן מחלוקת. און מיין ספעציעלע געווער הייסט פשרה! זאגטס מיר נאך קינדער! פשרה! א פשרה מיינט אז אפילו ס'מאכט זיך יא א פראבלעם צווישן חברים, קומט מען זיך דורך און מ'מאכט צוזאמען א אפמאך וואס ביידע זענען צופרידן מיט דעם. למשל, פינף מינוט איך, פינף מינוט דו. אדער איך וועל אויסוועלן די נאש און דו טיילסט עס. א געוואלדיגע עצה קעגן מחלוקת. איך האב גאר א פרייליכע געווער, עס רופט זיך, זיך נישט צו טון מאכן און זיך אויסלאכן. אוי ווי פרייליך ווען דיין חבר טשעפעט דיך, לאך זיך אויס! עס האט מיר טאקע וויי געטון, אבער יעצט איז עס שוין דורך, און איך קען שוין אויסלופטערן די ווייטאג, וועל איך ווייזן אז איך לאך מיך אויס, ס'זאל נישט זיין קיין סיבה ווייטער צו טשעפענען. איך טשעפע נישט צוריק און איך ענטפער נישט צוריק, די פייער קען זיך נישט פארשפרייטן. עטס ווילט זען קינדער וויאזוי קלוגע קינדער לעשן אויס א ברענענדיגע מחלוקת? קוקטס אהער! נוצט די וואונדערליכע שפריצער! נוצט די וואונדערליכע שפריצער און די פייער וועט זיך פארלעשן! Wow! אזא אינטערעסאנטע שפריצער, ווי אזוי ארבעט דאס? די שפריצער הייסט איבערבעטן! איך בעט דיך איבער! ביסט מיך מוחל? קומטס וועלן מיר הערן קלאר וויאזוי אפצוהאלטן מחלוקת.